Gurubhyo Namaha. Welcome to your Divine Prayers channel. Let's chant together Sanskrit sloka with ease. For beginners who want to learn to chant this sloka can go through the link given in the description box. Today we will chant Sri Nrusimha Kavacha Stotram. It is a powerful prayer offered by Prahlada Maharaj for seeking the protection and blessings of Lord Nrusimha. The verses of Nrusimha Kavacham describes the wonderful form, unlimited powers and divine activities of Lord Nrusimha. Nrusimha Kavacham Vakshe Prahladenoeditam Pura Sarvarakshakaram Punyam Sarvopadravanaasanam Sarvasampatkaram Chaiva Svargamokshapradaayakam Dhyatva Nrusimham Devesham Hemasimhasanasthitam Vivrutasyam Trinayanam Sharadindu Samaprabham Lakshmya Lingita Vamangam Vibhuti Bhirupashritam Chaturbhujam Komalangam Swarna Kundala Shobhitam Sarojashobhitoraskam Ratna Keyura Mudritam Tapta Kanchana Sankasham Pita Nirmalavasasam Indradi Suramaulistas Puran Manikya Deeptibihi Virajita Patadvandvam Shankha Chakradihetibihi Gurutmata Cha Vinayat Stuyamanam Mudanvitam Suhut Kamala Samvasam Krutva Tu Kavacham Patet Nrusimho Me Shirah Patu Lokarakshartha Sambhavah Sarvagopi Sthambhavasah Bhalam Me Rakshatu Dhvanim Nrusimho Me Drushau Patu Somasuryagnilocanah Smrutim me patu nurharir munivarya stuti priyah Nasam me simhanasastu mukham lakshmi mukha priyah Sarva vidyadipah patu nrusimho rasanam mama Vaktram patvindu vadanam sada prahlada vanditah Nrusimhah patu me kantam skandau bhubharantakrit Divyastra-shobhitah bhujo Nrusimhah patu me bhujau Karau me deva varado Nrusimhah patu sarvatah Hrudayam yogi sadhyascha nivasam patu me harihi Matyam patu hiranyakshavakshaha kukshi vidharanah Nabhim me patu nurharihi swanabhi brahma samstutah Brahmanda kotayah katyam yasyasau patu me katim Guhyam me patu guhyanam mantranam guhyarupadrik Uru manobhavah patu januni nararupadrik Jange patu darabhara harta yosau nukesari Surarajapradah patu padau me nruharishwarah Sahasrashisha purushah patu me sarvasastanum Mahograha purvatah patu mahaviragrajognitah Mahavishnu dakshine tu mahajwalastu nairutau Paschime patu sarvesho dishi me sarvato mukah. नृसिंहः पातु वायव्यां सौम्यां भूषणविग्रहः। ईशान्यां पातु भद्रो मे सर्वमङ्गलदायकः। संसारभयतः पातु मृत्योर्मृत्युर्नृकेसरी। इदं नृसिंहकवचं प्रह्लादमुखमण्डितं भक्तिमान् यः पठेन्नित्यं सर्वपापैः प्रमुच्यते। पुत्रवान् धनवान् लोके दीर्घायुरुपजायते। यं यं कामयते कामं तं तं प्राप्नोत्यसंशयम्। सर्वत्र जयमाप्नोति सर्वत्र विजयी भवेत्। भूम्यन्तरिक्षदिव्यानां ग्रहाणां विनिवारणम्। वृक्षिकोरगसम्भूतविशापहरणं परं ब्रह्मराक्षसयक्षाणां दुरोत्सारणकारणम्। भूर्जे वा तालपत्रे वा कवचं लिखितं शुभं करमूले द्रुतं येन सिद्ध्येयुः कर्मसिद्धयः। सर्वमङ्गलमाङ्गल्यं भुक्तिं मुक्तिं च विन्दति। 32 सहस्राणि पठेत् शुद्धात्मनां नृणाम्। कवचस्यास्य मन्त्रस्य मन्त्रसिद्धिः प्रजायते। अनेन मन्त्रराजेन कृत्वा भस्माभिमन्त्रणम्। तिलकं विन्यसेद्यस्तु तस्य ग्रहभयं हरेत्। त्रिवारं जपमानस्तु दत्तं वार्यभिमन्त्र्य च। प्राशयेद्यो नरो मन्त्रं नृसिंहध्यानमाचरेत्। तस्य रोगाः प्रणश्यन्ति ये च स्युः कुक्षिसम्भवाः। किमत्र बहुनोक्तेन नृसिंहसदृशो भवेत्। मनसा चिन्तितं यत्तु स तच्चाप्नोत्यसंशयम्। गर्जन्तं गर्जयन्तं निजभुजपटलं स्फोटयन्तं हटन्त रूपयन्तं तापयन्तं दिवि भुवि दिदिजं क्षेपयन्तं क्षिपन्तं क्रन्दन्तं रोषयन्तं दिशि दिशि सततं संहरन्तं भरन्तं वीक्षन्तं घूर्णयन्तं शरनिकरशतैर्दिव्यसिंहं नमामि। इति श्रीब्रह्माण्डपुराणे प्रह्लादोक्तं श्रीनृसिंहकवचं सम्पूर्णम्। यदक्षरपदभ्रष्टं मात्राहीनं तु यद्भवेत् तत्सर्वं क्षम्यतां देव नरसिंह नमोऽस्तु ते। विसर्गबिन्दुमात्राणि पदपादाक्षराणि च न्यूनानि चातिरिक्तानि क्षमस्व नरसिंह। अन्यथा शरणं नास्ति त्वमेव शरणं मम। तस्मात् कारुण्यभावेन रक्ष रक्ष नरसिंह। Let's chant together Hare Krishna Maha Mantra 3 times for the welfare of all living beings. Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama Hare Rama, Rama Rama Hare Hare, Hare Krishna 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 Hare Hare, Hare Rama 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 Hare Hare. Hope you could follow along with me in chanting this sloka. More in queue. If you enjoyed this video, please like, share and click on the bell icon to subscribe and show your support.